Mayap a yabak pu kekayu ngan, kaniting kapagmasusyan. Yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking intentions. Nobena king Kristong Hari, sponsors, Rosana Villegas and family, Romeo Catu and family, Aurora San Luis and family. Successful board exam, Jerica Kiambao. For the fast healing of Jennifer, Kyla, and Kurt Serrano, and Maribeth Vargas. Para king speedy recovery na Maligaya Bondoc, Alvin Manalang, Fe Manalang, Rosemary Manalang, at Charis Listen. Antimurin para king death anniversary nang Niña Joyce Pingol. Talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. Aldo ning pamitipun, aldo na ning Ginu, aldo kayang yayausan ding tupa king kawan, aldo sasamban taya, aldo maligaya, dalitan ya, o purian ya ing Dios Ginu taya. Dalitan ya, o purian ya ing Dios Ginu taya. Aldo ning pamangabus, aldo na ning Ginu, aldo tinalakad ya, pangane ning mabie, aldo gaganakan ya, aldo maligaya, dalitan ya, o purian ya ing Dios Ginu taya. Dalitan ya, o purian ya ing Dios Ginu taya. Aldo ning Eukaristia, aldo na ning Ginu, aldo daraun taya ing Paskua ning Ginu, aldo ning pasalamat, aldo maligaya, dalitan ya, o purian ya ing Dios Ginu taya. Dalitan ya, o purian ya ing Dios Ginu taya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Pasibayu, bang lalung maging magrasya ing kekatamung kapagmasusyan ngeni, pakisabi king kayabe king luklukan, mayap a yabak. Good morning. Good morning. At ding kekatamung makisanmetung, karing kapatad tamung makisanmetung king live stream, kekayu ngan pu, mayap a yabak kekayu. Kaluguran kung kapatad, pasibayu surian tamu ing kekatang sarili, nung ing yatu at ing Santa Iglesia meging maigit yang mayap pauli tamu. Ginu, sasabian mu, e ke sukat tatakut ganap king obra mu, at e kukutkut ing pigkatiwala mu kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, binye mu kekami ring dakal a kalam ning kasalpantayanan, panamdam at pamisip. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, aduan mu ing itagulaling mi ing kekeng sarili king pamanatad karing sabla, king pibandian ning kekang kapatawaran at lugud. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, patawaran no ring kasalanan tamu, at idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, a kapilan man mabie pagmulan ning sablang mayap, manibat king kamumulan pengakuanan mu neng kaligtasan ning tau, kapamilatan ning paintungul nang panyatang ning kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Saupan mu keng tanggap king kayang katutuan at pasigla karing pusu mi king tula ring kayang pangaku, bara kang asuyuan mitmung kasalpantayanan at lugud, at akilala manggaman kapilan ing ligaya ning kekang pangayatsu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu na ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Kasebian. Masakit yang panintunan ing mayap a asawang babai. Maigit ya kaulaga kesa karing alahas a mangamal. Lubus yang tiwala keya ing asawa na, at kapilan man e magkulang karing bage maulaga. Susuyuan ning mayap ing asawa na, ala yang marawak a depatan. E ya patugut magobra, gagawa yang imalan a lana at linen. Gagawa yang sarili nang sinulad at manayi yang sarili nang imalan. Sasaupan na la ring kalulu at ding atyu king pamangailangan. Mapaglinlang ing timyas, kukupas ing leguan. Dapot ing babaing ating takut king Ginu, sukat yang purian. Pasalamatan ya at parangalan king sablang keyang daraptan. Karapat-dapat neng purian ning balen. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la ring ating takut king Ginu. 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 Mapalad la ring taung mamintu king Ginu at mibie-bie tutupad karing keyang kautusan. Mangabiayan ka king bunga ning pipagalan mu, maging masaya ka at minawa ka bie. Mapalad la ring ating takut king Ginu. Mapalad la ring ating takut king Ginu. King pibale-bale mu, ing kekang asawa, mangari ya king ubas a mabunga, at makapadurut king kekang dulang. Ding anak mu, mengari lang sagiwang olibong tanaman. Mapalad la ring ating takut king Ginu. Mapalad la ring ating takut king Ginu. Makanyan yang mipala ing taung mamintu king Ginu. Ing Ginu bendisyunan na ka sa manibat king Sion. Akit mu sanang minawa ing kabiayan kekaba ning bie mu. Mapalad la ring ating takut king Ginu. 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 Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Kapatad, e na kailangan ing isulat ku pa ing panaun at oras a mapalyari la reting bage. Uling ikayu mismu, balu yu king aldo na ning Ginu, kalupa ne ning panyatang ning mapanako. Potang sasabian da ring tau, payapa at panatag ing sabla-sabla, biglang datang ing kasiran. E la makaligtas uling ing panyatang na niti, kalupa ning pamiramdam ning babaing manganak. Dapot ikayu kapatad, ala kayu king karulumduman. Inya e na kayu abigla ning aldong ita, a datang anting mapanako. Ikayung sablang anak na kayu ning sala at anak ning aldo. E tamu para king dalumdum o para king bengi. Inya sukat tamung manatiling makagising, parating makasadya at malino pamisip, e anti ring aliwa. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Magsadya kayu king balang oras, manalangin kayung alang patugut, ban maging karapat-dapat kayung talakad arapan ning Anak ning Tau. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus selita ne iting talimhaga karing kayang alagad. Ing kayarian ning banua apakiwangis me kaniti. Ating metung a maglakbe, ating taung maglakbe king marayung lugal. Bayu ya menulakan, inaus na la ring kayang ipus, at penibala na karela ing kayang pibandian. Ing balang metung karela, likuanan na neng kualtang pilak agpang king kayang gelingan. Ing metung, likuanan na neng 5,000 pesus. Ing kadua, 2,000 pesus. At ing katlu, 1,000. Kaybat na lang aintriga reti, meko ne. Kanita mu rin itang tinanggap 5,000 pesus, pemuhunan na la ring kualta at apadobli na la king pakinabang. Makanyan mu naman ing depatan na nitang tinanggap a 2,000 at apadobli na la ring tinggap na. Dapot ing ipus a tinanggap 1,000, linual ya at kinulkul king gabun at karin na la selikut ding kualta ning kayang amu. Kalabas ning makabang panaun, ing amu ring ipus a reta migbalik ya at menyawad yang kuenta tungkul karing alagang peniwala na karela. Ing ipus a tinanggap 5,000 pesus, dinatang ya, sinabi na, "Ginu, likuanan yu ku pung 5,000 pesus. Lawen yu, mikapakinabang kung aliwang 5,000 pesus. O reni pu." Ngana ning amu na kaya, "Masanting, salamat king sipagan mu't katapatan. Anti na ning apagkatiwalan da ka karing anti kareting alaga, asahan mu, ipanibala ku la keka ring lalung mangaragul a alaga, mekeni makisulu ka kanaku." Kaybat na nita, dinatang ya naman ing ipus a tinanggap a 2,000 pesus at ngana, "Likuanan yu ku pung 2,000 pesus, alben yu, o reni pa ring 2,000 pesus a meging pakinabang ku." Ngana ning kayang amu, "Masanting, salamat king gelingan mu't pakinabang. Anti na ning apagkatiwalan na da ka karing anti kareting alaga, mekeni, makisulu ka kanaku. Dinatang ya naman ing ipus a mipanibalan libung pesus at ngana, Balu ku pu, Ginu, king maigpit kayu, pupupul kayu king e yu tenam, papalut kayu king e yu silbagan bini. Uli na niyan, migaganaka ku, anya selikut ku la king kulkul ding kekayung salapi, o reni pu ring pera yu. Ala kang kwentang tau, tiktak ka katamad, ngana ning amu na kaya. Balu mu palang pupupul ku king e ku tenam at papalut ku king e ku pipagalan, bakit e mu la bildug ding pera ku king bangku, bang king pamagbalik ku, e mu sana ing asubli mu la, nune mika interes la mu man sana. Ngeni kuanan yu la ring kualta kaya at ibie yu la king makipakinabang a 5,000. Uling itang atin mirinan ya pang lakwas angga king maging labis-labis ing atyu kaya. Dapot itang ala, pati na itang ditak a atyu kaya, milako pa. Tungkul naman kening alang kwentang ipus a ini, iyugse ye king karalumduman king lual, ban karin ya manangis at mitigis a ipan. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. 33 Domingo ta na pu ngeni, kumbaga keng basketball, last 2 minutes. Ngana ne? Last 2 minutes na pu. Uling adwa nang Domingo, o, keng milabas, keng tutuking Domingo, 34th Sunday, kaybat kanita, Kristong, Kristo Rey, Kristong Ari, kaybat na nita, bayu ne ing panaun. King kekatamung Santa Iglesia, Adbientu na, bayu na ing banua. Nya ing kekatamu pu king Santa Iglesia, ing bayung banua, e ya magumpisa keng January 1st. Nune, keng Adbientu. Nya, pwede yu nang sabian king kasiping yu, "Happy New Year." O, i-advance yu ne. So, last 2 minutes ta na pu. Eh? Last two Sundays ta na pu. Buri nang sabian, last two Sundays ta na mu, buri nang sabian, oras nang pamanyara, oras nang pamangwenta. O, ita pu ing buri nang sabian yang last two Sundays ta na mu king liturgical calendar, buri nang sabian ita nga ku pin, oras nang pamanyara, oras nang pamangwenta. Istung alas 3 ning gatpanapun, manyara no reng bangko at kaybat mangwenta nong pera, di ba? Alas 3 la pin manyara reng bangko, di ba? Kaybat kana magbalansi la, mangwenta lang pera. At pota pung sisilim, ne pu, garai no reng jeep o tricycle, at mipangwenta no ning driver ampo ing makibandi keng jeep o keng tricycle, di ba? Potang sisilim, gagarai la reng mamasadang jeep, ne pu? At kaybat, mipangwenta la ning driver at ning makibandi king jeep. Second to the last Sunday ta na pu. Anya pin pu ing ebanghelyu tamu tungkul ya king pamangwenta. Pamangwenta. Okay. So, miras ta ngan king kapupusan, garai ta ngan. At iti pu, inya ngana ning aldo iti, di ba, miras ta ngan king kapupusan, garai ta ngan. Anya, ing aldo iti, ing ebanghelyu tamu ngening aldo iti, king sasabian na king aldo ning kawakasan, maganap ing singilan at kwentahan. O, iti ing sasabian na, lalarawan na ning ebanghelyu tamu ngeni. Miras tangan king kapupusan, garai tangan, anya ing ebanghelyu tamu ngening aldo iti, sasanti na mung lalarawan na king kawakasan, maganap ing singilan, maganap ing kwentahan. King nanu? Nanu, king nanu? King grasya't kalam o kayapan a keka mipanibala. King grasya, kalam, kayapan a keka mipanibala. O ita pu ing kwentan da, kwenta na ning Apung Ginung mangwenta kekatamu. O ita ing kwenta na. King kapupusan, king kawakasan, kwenta na ning Apung Ginu retang puhunan detang grasya at kayapan a penibala na keka. O reta pu reng kwentan da kekata, kwenta na ning Apung Ginu kekatamu, nanu, tinubu la, o tinabla mu, o melaso. Tinubu la, tinabla, o melaso. Aganaka ku pu, anyang mag-reshuffle. Di pa, ya pung ngarni, kenyang Lourdesites, ne pu. Anyang abalu ku pung miras ya ke, yang miras keti king Mexico. Pintalan ke, ngaku kaya, "Classmate, tibang-tiba ka kanyan," ngaku, ne pu. "Tibang-tiba ka kanyan," ngaku. Biruin yu naman, at aku wari sabian ita, Lourdesites. Kalati na nitang parokya na kaybat miras ya keng balen, Mexico pa naman. E mu asabi kaya ita. Nya sinabi ku keng classmate ku, "Classmate, tibang-tiba ka kanyan," ngaku. E, after 1 year, kaybat mika pandemya pa, meyna ing kolekta. Alang kolekta, uling mika pandemya, anyang mikit kami, Apung Arnie, ana kanaku, "Classmate, mali ka. E ku tibang-tiba, nune butang-buta." Butang-buta. Si, wa pin naman, e. Ala, alang kolekta. Ngan uli na ning pandemya, ne pu? So, adwa la mu, tandanan ye ini, kaluguran kung kapatad, adwa la mung damdaman tamung ibat king Apung Ginu. Adwa la mu ring damdaman tamung amanu ibat king Apung Ginung mangwenta. Potang datang na ing kawakasan. Nanu la reti? Muna, o ining damdaman tamu king Apung Ginung mangwenta, malaus ka Dio. E? Mekeni Dio, malaus ka. Di ba? O ita ing sinabi na karetang aduang ipus a dininan nang puhunan. Di ba? Uling apadobli da la, nanung sinabi na ning amu, anyang makipagkwenta ya karela. Uling apadobli da la retang pigkat penibala nang kwaltang pilak karening adwa, nanu sabi na, "Mekeni, makisulu ka kanaku. Salamat," ngana ne. At ketang katlu, uling kitkut na la, selikut na la, petudturan na la retang penibala nang kwaltang pilak ning kayang amu, anya nyang singilan ne. Ala yang e no apadobli, kitkut na la, selikut na la, nanung sinabi na nitang kayang ning amu na, "Ala kang kwenta, tiktak ka katamad, lumayas ka, ala kang silbi." Ngana ne? See? O reta pu kanu reng damdaman tamu king Apung Ginu a mangwenta. Mekeni Dio, malaus ka. O kaya, lumayas ka, ala kang silbi. Kaluguran kung kapatad, sanu kareti ing mangaintulid kekatamu? Sanu karening aduang ing mangaintulid keka? Itang mumuna, mekeni Dio, malaus ka. O itang kadua, lumayas ka, ala kang silbi, ala kang kwenta, di ba? So, ngana pung John Z yan, I John Sian atne kasanting ing sinabi na, ngana, "It is God's nature to give. So when human receive the divine spirit, they are encouraged to give it away." At makanyan ya pung dodobli ing banal a puhunan, potang mipapamie ya. Makanyan yang dodobli ing puhunan, ing banal a puhunan, potang mipapamie ya. Anya pin pu, ing paganakan na kekatamu ning ebanghelyu tamu ngeni, dodobling grasya kabud mipapamie ya. Dodobling grasya kabud mipapamie ya. At sindu na pa pung John Zian ngana, "When the Spirit is given away," nganang Zian, "there is more of it." There is more of it. When the Spirit is given away, there is more of it. Soluan me it sarili nan ing binie na ning Dios, makulub ya mu, misalikut, matudtud. Nya kailangan pamie ya, kakailangan darake ya. Karakal pu puhunan ning Apung Ginu. Libu-libu, dakal a puhunan ing penibala na kekatamu ning Apung Ginu. Ngaku pin sasabi, libu-libu, keng pamu pung misa, as nakarakal, as nakarakal, at balang metung dapat mipamie ya at midake. As nakarakal keng pang misa. O keng misa damdaman tamu, ing Ginu manatili ya kekayu. Di ba? Atin yang makanyan misa. Buri sabian, bang panantabe me, bang panantabe nya naman karing aliwa. Kaybat nga tamu keng misa, Ginu, pakalulu. Bang makapagpatawad tamu. Kaybat nga tamu, ligaya king Dios, nga tamu king misa, bakang munye ligaya, bakang makapagpaligaya, bakang makapamie saya. O, kaybat, wasan mu Ginu. Wasan mu Ginu ing kasalanan ku ngeni. Bakang maglinis, bakang maglinis, bakang maglinis karing aliwa. Kaybat keng misa, keng Ibpa mi, in particular, sabian, ing kakanan mi aldo-aldo, bakang magpakabsi. O, bakang magpakabsi. Kaybat, bendisyunan na kayu ning Dios, nga tamu, bakang mamendisyun. O, see, keng pamung misa karakal a puhunan a pigkalub na keka ning Apung Ginu, libu-libu, at yan e mu keng misa, e mu keng misa, nanu, susulung, dodobli mu, e dumobli ining puhunan, o ining grasya, penibala na kekatamu ning Apung Ginu, nung sasarilinan tamu, nung sasalikut tamu, e dumobli. Anya pin, ing simpli nang mensahe kekatamu ning ebanghelyu tamu ngeni, kaluguran kung kapatad, ngaku pin, dodobling grasya, kabud mipapamie ya. At nung ding binie na e tala agamit masalese, king impyernu tamu miyugse. Makanyan ing milyari ketang katlung ipus. E no ginamit detang talentu, retang kualtang pilak a binie na kaya ning kayang amu, bandang tauli, miyugse ya king impyernu. Pero nung agamit talang masalese ding kayang binie, karin tamu, karin king banua tamu bumie, o king banua tamu kumabie. Nya nang na karetang aduang ipus a mipagkaluban kualtang pilak, uling apadobli da la, nanu sinabi na ning amu karela, "Mie keni, makisulu ka kanaku." Lawen ye pu itang, aku pin lawen ye pu itang gewa da ketang taung mikutkut mu king binie nang talentu o kalam kaya ning kayang amu. Inugse de king lual nung nukarin ya manangis at mitigis a ipan. Dapot detang menakitan, mas madagul ing mibie kasaplalan. Kaluguran kung kapatad, o ini pu ing pangumbira kekatamu ngeni, sana mabiasa tang manakitan karing kekatang kagiwan para midinan tamung kasaplalan. Uling dodobling grasya, kabud mipapamie ya. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung nang Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ra ding mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King balang panalangin, ing kekatamung pakibat. Ginu, saupan mu keng maging matatag, ba ming akamtan. Ginu. Ing kekatamung pakibat. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Ulitan taya pu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Para king Papa, ring obispo at pari, at ding sablang atyu king posisyun sumuyu king Iglesia Katolika, mitmung katapatan da sanang agampanan ing obrang binie ning Dios karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ding bansa at ding aguman sibiku, akilala ro sana at apapamungan ding kalam a pigkatiwala ning Ginu karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing magkasakit at daralan maragul a kaligaligan, manatili la sanang mabibie anting anak ning sala, at e susuku king karelang kapagsubukan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kekatang kapamisanan, manatili ta sanang lalakad king daklat ning Ginu, at katmuan karing keyang kanuanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. At iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiabe tamu pu king pamagkanta king dalit, king pamagsadya karing ain. King kakung Dios, kaku yang yampa, ala ka pekamanyaman, bilang ka Manalangin kayu, kapatad, ba ing kekatang daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios, Ibpa mi, deti sanang ain a yampang mi, pasulungan da ing lugud mi keka at idala ra kami king bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing sabla-sablang bage malati at maragul iti ngan dapat mu, ing pamanaliwa ning panaun, kaleldo at kauran, pamintuan na ing batas mu. Ing tau megawa ya king kekang wangis at mipagkatiwalan king lelangan kambe ning sabla mung kapagmulalan. Ya ing meging talasuyu mu, mag-ari king sikluban king lagyu mu, at pupurian ing kekang ligaya king sablang dapat mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karing banua, ngami ngan babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye karing kayang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung daya a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. O Ginu, Talapagligtas ning yatu, king kapamilatan ning krus mu, Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngan sana makisanmetung king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king metung yatu, bang minganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad mi pepainawan at manenayang subling mie, ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana, Ginu, king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birheng Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni abe-abe tamu pung maus king Ibpa tamung atsu banua, king mismung panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at papayapan me pambilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka anti murin. Ipakit tamu pu ngeni misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you all. Peace. Kapayapan pu kekayu. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Kordero ning Dios, ing Ginu tang Jesucristo, ing milalako king kasalanan ning yatu. Kapalad tamu ngan ngening kukumbiranan tanggap kaya kaniting banal a pamangan. Ginu, e ku matapan tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nitang Jesucristo, dala na katamu ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Katawan nang Kristo. Deta pung makinabang, talakad tamu pu. Deta pung makinabang, talakad tamu. Bang dapitan da kayu reng kekatang EMDC. Salamat. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa iyo, na makibakang di inaalintana yung mga hirap na dinaranas sa tuwin ay magsumikap na hindi humahanap ng kapalit na kaginhawaan, na di naghihintay, kundi ang aking mabuti, na ang loob mo'y siyang sinusundan. Panginoon, turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa iyo. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisametung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit no at mekamate no karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu lo ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat no. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi lo retang miyawa no, kumayap na sanang malalagua. Ingatan mu lo retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan ding detang meyaung na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu no ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, O maligaya at kananuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa, sumulung ke sana king lugud kapamilatan ning Eukaristiang pigmasusyan mi king kapigaganakan kang Kristo Jesus a Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu ampon ding pamilya yu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa daun tana, mie tana king kapayapan at lagi tang tandanan, dodobling grasya, kabud mipapamie ya. Salamat king Dios. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Dakal pung dakal a salamat, mayap a yamak pasibayu kekayu. God bless. Thank you.